Öksürüğü doğal yollarla kesmek mümkün mü? İşte en etkili 5 yöntem. 1. Siyah turp ve bal. Turbun alt kısmını delmeden içine oyup bal ekleyin. Bir bardağa oturtup bir gece beklettikten sonra oluşan su için. Hem lezzetli hem de öksürüğe birebir. 2. Pekmez ve limon. Çocukken zorla içirilen ama aslında çok etkili bir yöntem. Pekmeze birkaç damla limon sıkıp içebilirsiniz. 3. Ak günlük sakızı. Yağlı kağıt serili tavada ak günlük sakızının üzerine pamuk koyun. Siyahlaşana kadar kısık ateşte pişirin. Pamuğu tülbente sarıp göğsünüze koyun. Öksürüğü yatıştırıyor. 4. Soğan ve karanfil. Bir soğana karanfiller saplayıp gece yatarken başucunuza koyun. Hem pratik hem de çok etkili. 5. Çörek otu yağı. Sizlerden çok öneri geldi. Zaten her akşam içiyorum ve paylaşmak istedim. Düzenli kullanım faydalı olabilir. Bunların bir öneri olduğunu ve her zaman doktorunuza danışmayı unutmayın. Sizin etkili bulduğunuz yöntemler varsa onları da lütfen paylaşın.